Salut. Donc si t'es sur cette vidéo, c'est que t'as cliqué sur le lien que j'ai posté sur Slack et que t'es surtout intéressé pour avoir un environnement de développement le plus proche possible sur macOS X d'un environnement de prod. Je fais cette vidéo parce que j'ai eu des problèmes avec Mamp et Mamp Pro par rapport à Composer et les namespace. Donc si ça peut aider quelqu'un de B-Web ou autre, parce que sûrement cette vidéo sera en public, enjoy. Les commandes que je vais taper seront dans la description de la vidéo. Et le tutoriel est hyper simple. Donc on va commencer déjà par ouvrir un terminal. Et on va taper sudo apache ctl start. Alors en fait dans macOS X et macOS tout court, on a Apache et PHP de préinstallé. Il suffit juste de start Apache, ce qu'on vient de faire. On va aller gentiment regarder sur notre navigateur si quand on tape localhost, on a soit un hitwork ou soit comme moi la home de notre Mac par exemple. Donc c'est super, ça veut dire que Apache c'est run. Et donc maintenant on va aller gentiment dans Finder, on va créer un dossier là où on veut. Alors moi ça sera dans ma home. Je vais l'appeler site. Voilà. Et je vais gentiment copier le dossier. On va retourner dans notre terminal. Et on va taper maintenant sudo nano /etc /apache 2. Et c'est le http conf qu'on va modifier. Et oui, je suis bête, j'ai accroché les commandes nanop. Oui, bravo. Hein, il est tard. Voilà, donc en fait on va descendre jusqu'à arriver au load module et tout à la fin. Alors littéralement à la fin des load modules, il y a deux modules qu'on va activer. Alors déjà c'est le PHP 7 et le rewrite. Voilà, on va encore descendre et on va arriver jusqu'au directory route. Voilà, qui vont être le chemin où Apache va pointer. Donc littéralement voilà. Donc on va là on voit que je pointais dans les users. Et donc là c'est le fameux copy qui va intervenir. En fait on a juste à coller à la place et enlever l'espace qui est devant. Hop, comme ça c'est plus rapide et plus simple pour vous. Voilà. On va en profiter du coup pour maintenant faire le allow override à all pour les htaccess comme c'est dit juste en haut dans la doc. Je pense que c'est tout ce qu'on a à modifier, donc on va enregistrer. Yes. C'est super. Donc on va du coup maintenant restart Apache, donc sudo apache ctl restart. Est-ce que j'ai bien écrit? Oui. Du coup on va se rendre compte que maintenant quand on réactualise, on retombe dans le dossier. On va juste vérifier si Apache est bien run, on run bien dans notre dossier du coup, et si surtout PHP est ouvert, s'il est open quoi. On va créer un index.php et on va lui faire un petit coup de PHP. PHP, on va lui faire un PHP info, hein, histoire de voir un peu la config. Voilà. Oui, c'était moi. Donc, du coup, maintenant, si on réactualise, on a PHP info et on voit qu'on est sur la version 7.1.17. Donc là, c'est super cool. On a tout. Et il manque plus que MySQL. Alors pour MySQL, c'est un peu différent. Il n'est pas préinstallé directement. Voilà. La dernière version de PHP de MySQL est un peu buggée sur Mac. Donc on va se rendre sur MySQL. Le site, on va aller là. On va aller dans l'onglet Community. Oui, les cookies. Dans l'onglet Téléchargement, puis Community. On va prendre Community Server. Et là, il faut faire attention. Là où vous voyez qu'il nous demande « Hey, tu veux télécharger la 8 ?» On fait non. On va faire locking pour une nouvelle version. Et on va prendre la dernière qu'il nous propose, la 7.22. Et on fait download. Moi, personnellement, je l'ai déjà installé et téléchargé parce que c'est hyper long. Donc en fait, vous avez juste à cliquer sur le DMG. Ça vous l'installe. Du coup, directement maintenant dans notre
dans notre préférence, on a le MySQL qui est installé. Il vous suffit de le run et de set un mot de passe. Ça va vous le demander à l'install de toute façon. Par défaut, c'est root au cas où. Et donc voilà, vous avez installé votre environnement de production et de dev surtout. Il est tard, hein, donc je peux me tromper. Sur votre Mac. S'il y a des problèmes, enjoy. Voilà, des bisous.